Haino hai belaino khari okjanai koktoma kasai peka 26 Asnabari constituency ni bising khobjak naila bari ni takuk normal deborma omor 26 ngana obhai omor komni jorabo phano laithangnai salkisa sakang asom sarlumbai belai saksire sungmabai onaitok sujano yakar kalangka noknukhung belai chugya angmabai kaham sakham rogo thangai manja angai sarapsa jorani bisingono hiktei busak khorokni ni belai srai borok korok burini imangno imang snambui kalangka paithago opati mungno khnaui kesa kosom hilia amchaini dopani samung tangnai adong rok 26 Asnabari ni tipramothani adong rok thangai bini paithakni baiklai pandani bagai chubachuk khlaika tei busasrai khoroksano bahaike bini rungsrungtani kahamke naikolna bagaibo thoi thangjak tomal debormani logi songtei bini taku bukhukbai koklambo salaika arao khakwarke chubathani chubachuni yak pholoka khoi junal chairman boromnang bishu deborma khoi political district working president boromnang tirthit deborma block vice president boromnang subal singh deborma tei posim tokse bisini chairman boromnang tapos debormano khobui kubuni tipramothani nangna songnai adong robo thangai manjak laikha nainedi paithago tabuko kusarka chin notice tibni nangpilibo ভবিষ্যৎ ভালো নাই আর দাম বাড়া হিও আবার টাকা টাকা না নি মো পড়াটা আরসিনা না টাকা দিগা সব থেকে সামান দিয়া বিনা কোনো কানা তো কিছুদিন পরে তো দামটা পড়বে না কিছুদিন ওই কষ্ট খাইতে না আমি শুনিয়া এই 26 বছর ছিল তো বুকা আবার খাজি খাজি এটা তুমি কষ্টটা এটা বিভিন্ন দাস জমা পাইছে বই তুমি দিনে একবার সুকিয়া বাড়ি ওপরে মাসানি এখন সবাই এখন ব্যাকগ্রাউন্ড মুদ্রা খঙ্গা Dia kena kematian hanya kena sini mandi itu kalau ini dua mas kayak jorok nuka kan tahu hamboy tim toh kan berapa buat jaga domin kalau itu tuh treatment kebenaran terang beri kayak ini dokon sini nih morolai toh kan musa beri musa masa jangan bos roling na tangan naik ba mau ya kuni background nuka toh kan ini login jom hakan horono login ambulance langi jadi kau tiga tahu hamboy tahu kayak noko hamboy kayak mahir orang ini sih lah bayar 16 bos ini mana 26 bos bayar sih itu cuma kos naik sih bang sana tuh mana mahir Februari cuma masih betul kita tuh cuma itu bukan tinggal mana yang bukan kata mama kamu kami deh mana oh nak kasar apa itu kau bisa kemana naik? Artam pada hiu apa? Kita ni mau pernah harusnya. Nah, cakap ikan putih ke sama dia. Bina, kalau kan ya. Kalau kisah ni beri kita tahu dapat bina semua. Ini bukan apa tanya payah kau bener. tamnute yoro sokoi mani sakari haino hai tini media parsuno tini mo belake hambai mari undong no narok tini hajurabo sono logima bagai so tini phaimangkai 26 asrom bari constituency bising khobjak west tokse aba posim tokse bisini 2 number ward nalia kami hinjo bobo oro sini takku khoroksa bothanai kisu din saksuri hamya bema majaga butikya bini paithak ni panda kanai sandawai awan bagai chung bong nong kungo tapnai bono bong ni nangma jora chung chubai me aphono bini paithang jora chung burno hisa logi inahin chung khamaningo bo bini umorkai 26 eba 28 chung bisinga kebang yo kebini umor cerai khorongni masangkai 5 taka 6 bosor na ate masa cerai ku 2-3 bosor ngai bini nog nukungo keu gori bo saisuno apano chung kebang chubano borno chubai mia kisa chung bini thak sore hema jaro chung khor mayang chung musa khlaimania apano pathang jaro chung borno kono rime apano mar biru chung kisa na phakya tei chung next dino bini bihik busa eba bini busa no chung porthan rogo chung bhai chubai man aba chung chini pathang bisu salai chung busang jano bini porina jagaro kono chung abo nailan he chung wasulai jak tini ora chung Thaiman jaka sini kai zonal development chairman sini borong nang bisu deborma tei Thaiman jaka sini sabjasana block committee vice president tei sini opposition tokse bisini chairman sini borong nang tapos tongo tei member wo tongo monitor ni tei sini block committee ni member sini borong nang mono tongo tei sini regional ni committee member sini
da person chung komo tung ang tutun bung sagalak tei o bong o kamini lukurok abatini sabotor tungo sungborno paithani dora kisa sungbora basa khabai kubai sungborno logi sung khaimani